يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Къахетаме волча Дала вайна тӀехьа хьакхийтийтаб ШаӀбан бутт, укх ШаӀбан бетта чу дахаш да вай. سنة ليقربنا أكثر وأكثر من رمضان. ДукхагӀа гарга дугаш, дукхагӀа гарга дугаш, вай Рамазан бетта дӀагарга дугаш, иштта ШаӀбан бетта чу да вай. فانظروا رحمكم الله كيف كان حال نبينا صلى الله عليه وسلم في شعبان. ШаӀбан бетта чу вай пайхамара хьал мишта хиннад хьожаргда вай. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. فقد كان النبي, пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم، أكثر ما يصوم في شهر شعبان, цо кхоабаш дола марха, мархий бутт, Рамазан бутт дӀабаьлча, дукхагӀа долаш дола марха ШаӀбан бетта чу долаш хиннав вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Усамата Зайд воӀах дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: аз хаьттар: «يا رسول الله», аьнна, пайхамарга аьлар аз, йоах цо. «لم أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان». ШаӀбан бетта чу Ӏа кхоабача беса, кхыча бетташкахьа Ӏа марха дукха кхоабаш мишта го сона, цун чу из дукха кхабар цох ловр фуд, аьнна. قال, элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «ذلك شهر», бутт ба из, «يغفل الناس», адам гӀапал хулаш, «عنه», шийх, «بين رجب», Ражаб бетта чу марха кхаьба, «ورمضان», Рамазана юкъе, Рамазана духьал болхаш цу юкъе адам гӀапал хулаш бола бутт ба из. «وهو شهر», бутт ба из, «ترفع فيه الأعمال», шийна чу Ӏамал Далла тӀахьожайола бутт ба из. «إلى رب العالمين، فأحب», сона деза, аьлар пайхамаро, «أن يرفع عملي», сай Ӏамал айяр Далла тӀаяхьар деза шийна, «وأنا صائم», се бага марха долаш волаш. Дала кхоаба мел кхоабачун къоабал долда вай из, Дала ший духьа долда вай из. «وأما حال السلف الصالح», салафаш мишта хиннаб, пайхамарал тӀехьабаьхка, асхьабал тӀехьабаьхка салафаш мишта хиннаб, табиӀинаш, салафаш, табиӀинал тӀехьабаьхкараш. «في شعبان» бетта чу. «فهو», из, «أنهم كانوا إذا دخل شهر شعبان», ШаӀбан бутт хьатӀабеча, «أقبلوا على مصاحفهم», Къуръан дешара тӀаберзар уж, йоах. Къуръанаца къахьегара, Къуръан дукхагӀа цунца ха йоаккхаш, цунна тӀаберзар уж. «فقرؤوها», из Къуръан дешаш хулар уж, салафаш. «وأخرجوا زكاة أموالهم», шоай рузкъаштара закаташ дӀа а лора цар, йоах. «سنة ليعينوا غيرهم», кхычарна гӀо дергдолаш, «على طاعة الله في رمضان», мархий бетта чу наха гӀо хургдолаш, ШаӀбан бетта чу шоай закаташ дӀалора цар, йоах. Царна гӀо хургдолаш, «وتركوا الكثير من مشاغل الدنيا», дунен чу шоаш мошхал болаш дола, дукхагӀа дола хӀамаш дутар цар. Белхаш дале, гӀулакхаш дале, мошхал долаш дола дунен хӀамаш дутар цар. «وأخذوا يستعدون فيه», цу ШаӀбан бетта чу чуболар уж, чуболхар уж, «لاستقبال شهر رمضان», мархий бутт боагӀа яхаш, цу мархий бетта кийчбалара болалора уж. «وأكثروا فيه», цу ШаӀбан бетта чу дукха дора цар, фу дар цар дукха деш хиннар, «من الصيام», марха кхабар дукха дора цар. «والذكر», Даьла хьоахавар дукха дора цар. «والقيام», бийсан ламаза, Ӏибадата, Даьла хьоахавара ура латтар дукха дора цар. «وكانوا يقولون», оалаш бар уж, «عن شهر شعبان», ШаӀбан беттах. «إنه شهر», ШаӀбан бутт, «شهر القراء», Къуръан дешаш болча наьха бутт ба из. Къуръан дагахь ховш болча наьха бутт ба из. Цунца къахьегаш болча наьха бутт ба из. Цу Къуръанаца къахьегаш, из дешаш мел вар ба-кх уж къуръаш. Дала цу Къуръанаца йола марзо лойла вайна. ТӀаккха вай ла а дийха да туш яц уж хӀамаш. пайхамара тӀехьа баьхка нах, тӀехь-тӀехьа Ӏа мел йоагӀа тоаба хьалхарера дикагӀа йолаш я, уж цу заман хинна салафаш я, цар хьаийддаь долаш дола хӀама хьаэцаш, дукхагӀа Къуръан дешар, ший закат дӀадала дезаш вола саг миска нах хьалохаш. Укхаза дӀа а дена, укхаза декъа дезаш вац из, вай Ӏаламнах болаш ба шортта, цхьа байтул-мал йолаш моттиг хилча шедар, моллагӀа шийна везаш вола Ӏалам сага дӀаулу этта, мишта лургдар аз сай закат аьнна дӀа а хоатташ, ший цӀенда закат дӀадалар. Из мархий бетта чухь мискача наха гӀо дар да из. ДукхагӀа кхыча бетта чухь волчул дукхагӀа Даьла хьоахавара укх бетта чухь чувоагӀаш, вай аьннача беса, марха кхабара чувоагӀаш, дуӀа дергахьа, тоба дергахьа, дика мел долча хӀамангахьа укх бетта чухь соввоалаш, иштта дӀавахар да-кх вайна хӀаранена тӀехьа вай къахьегар, цу хӀаман тӀехьа сомал яр. Иштта укх бетта чухь, وفي هذا الشهر الكريم, укх сий долаш болча бетта чухь, ليلة عظيمة, беркате йолаш йоккха бийса я. بركاتها, ший беркаташ, كثيرة, дукха долаш йола бийса я. خيراتها, ший, عظيمة بركاتها, беркаташ доккха долаш, كثيرة خيراتها, ший дикаш дукха долаш. هي ليلة النصف من شعبان, ШаӀбана юкъ йикъалуш йола бийса я из, 15-гӀа йола бийса я из. عن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара дийцад, أنه قال, аьлар: إذا كانت ليلة النصف من شعبان, ШаӀбан беттагӀа юкъ йикъалуш йола бийса хьакхаьчача, فقوموا ليلها, бийсан отталаш, وصوموا نهارها, дийнахьа марха кхабалаш, аьнна. وهذا الحديث, из хьадис, цхьацца цунах кхыча дийшача наха къамаьлаш денна, е мо моттиг хьоахаеш хул вай, وإن كان ضعيفا, из хьадис заӀиф дале а, амма бакъда, إلا أن العلماء قد قرروا أن الحديث الضعيف يعمل به إن كان فيه حث على فضائل الأعمال. Из хьадис заӀиф дале а, еза йолча Ӏамалашкахь адам из сутара деш дале, цунца Ӏамал еш хилар Ӏаламнаха соцадаь хьоахадаьд из. Цудухьа из Бараат бийса боккха къахетам Дала шийна чухь гучабоаккхаш йола бийса я из. Из бийса 300 къахетама Дала ниӀ хьайийлаш йола бийса я из. Даьла оарахьа кхайкарал доагӀаш йола бийса я из, шийгара гешт дар дехаш вий, аз гешт дергда. Шийгара лазар, бала, сагото дӀаяккхар дехар вий, аз лургда. Рузкъа дехар вий, аз лургда яхаш, иштта Дала ший къахетам гучабоаккхаш йола бийса я из. Амма бакъда, из бийсаш малагӀаш я аьнна аьлча, цу бийсашкахьа хьоахадаь, аз вай календараца теркалдича, из Лайлатул-Бараат 27-гӀча март, кхоана 28-гӀа хьахул яхаш, 27-гӀча март сарахьа я из. Из Лайлатул-Бараат бийса, 14 ди дӀадаьлча 15-гӀа йола бийса, иштта вай Ӏаламнаха а оалар. Иштта арахьара Ӏаламнаха иштта йоах. ХӀана йоах? Цхьачар хаттараш ду, 15 бийса дӀаяьлча мара хулий Махдина, иштта ма деший вай. Махдина деш вай نصف الثاني من رمضان, Рамазан бетта шоллагӀа долча дакъа чухь аьнна махьал тӀа хьоахадаьд вайна из. Амма бакъда бусалба дино бийса денал хьалха йоаккх. Тахан эрсий Ӏаьдалах вай диллача-м, тахан сарахьа, тахан ден бийса сайран яр я оал. Амма бакъда бусалба дино ер ди дӀадоаллашехь пӀаьраска бийса оал. ХӀана, пӀаьраска ди кхоана доагӀе, бийса хьалха йоаккх. Оршот ди кхоана доагӀе, бийса хьалха йоаккх. Цудухьа из 14 ди дӀадаьлча, 15-гӀа йола бийса Бараат бийса я вай. Цу бийсанна вешта дуӀа дар, Даьлага хьаставалар, Ӏаламнаха дукхачар хьоахаяь моттиг я, иштта къаьстта Къуръан дешар вай хьоаха ма даьдий. ЦӀаькха цхьа хьадис да, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «يطلع الله إلى خلقه في ليلة النصف من شعبان». ШаӀбан юкъ екъалуш бийсанна Даьла ший халкъана гучавоал. Дала ший къахетам гучабоаккх, Даьла-м цӀаккха къайла вац халкъана тӀехьа. Массаза а ший халкъана тӀехьа зем боаккхаш ховш ва Даьла. Амма бакъда цу бийсанна Дала ший къахетам гучабоаккхар хургда-кх элчан цу хьадисах лайнар, Ӏаламнаха иштта йоах из. Иштта Дала ший къахетам гучабоаккх, «فيغفر لجميع خلقه», ший деррига халкъана Дала гешт ду. Гешт ду, «إلا لمشرك», Даьлаца новкъост теха мел волча сагаи, «أو مشاحن», е мушахьин волаш вола сагаи. Из мушахьин яхар малув? معناه, цун маӀан: «الذي بينه وبين مسلم آخر», цуннеи цхьан бусалба сага юкъе عداوة, моастагӀал дар ва из. وحقد, хьагӀ яр ва из. وبغضاء, эгӀазло яр ва из. أما من سوى هذين, уж шиъ мел воацар, فكل المسلمين, берригаш бусалба нах, يغفر لهم, царна гешт ду хьона. يغفر لبعض جميع ذنوبهم, иштта, ولبعض بعض ذنوب, иштта цар къиношта гешт деш, гешт деш, Дала массадола къиношта гешт ду, амма бакъда уж шиъ, уж вӀаший къинтӀера валла соцаву уж. ТӀаккха цудухьа вайна тӀехьа тайпан юкъе хул эгӀа вагӀаш саг, юрта хул эгӀа вагӀаш саг. Из бийса хьакхачалехь, еза хана чухь волаш, уж еза ханаш Дала ший къахетаман бейташ бола мух ба из. Цу муха духьал этта из къахетам хьаийца, вӀаший къинтӀера даьнна, цу хьагӀо вайна бе пайда бар, цу эгӀазло вайна бе пайда бацар, Даьла духьа вай къинтӀера далар, цу бийсан Дала вай къахетам беш да. Дала вайна гешт деш да, тӀаккха хӀара вар ловш ва-кх шийна гешт дар, ший къахетам бар. Из Дала шийна гешт де, къахетам бе цунна ший кара да. فليلة النصف من شعبان, ШаӀбан беттагӀа юкъ екъалуш йола бийса, هي ليلة مباركة, беркате бийса я из. Иштта беркате бийса я из, цу бийсана, дукха Ӏаламнаха, дукха наха, يبلغ المرء تلك الليلة, цу бийсана, أن يقوم ليلها ويصوم نهارها, дийнахьа цу бийсана Ӏибадата сомало еш, дийнахьа марха кхоабаш, ويتقي الله فيها, цун чухь, цу ханашка Даьлах кхера а кхераш, иштта дукхача наха лелаяь бийса я из. Иштта из юкъ екъалуш йола бийса, وليلة النصف من شعبان كان التابعون, табиӀунаш, من أهل الشام бахаш бола табиӀунаш, كخالد بن معدان воӀ, ومكحول, ولقمان بن عامر воӀ, وغيرهم, уж боацаш кхыбараш, يعظمونها, из бийса езъеш бар уж, аьнна доагӀа. ويجتهدون فيها في العبادة, Ӏибадатагахь цу бийсашкахь, цу бийсагахь къахьегаш бар, аьнна доагӀа. وقال الإمام الشافعي في كتابه الأم яхача жайна чу хьоахадаьд: وبلغنا أنه كان يقال, оалар, إن الدعاء, дуӀа, оалар имам ШафиӀийс, يستجاب في خمس ليال, пхе бийсан Дала дуӀан жоп лу шоана. Хьал пхи бийса я шоана Дала дуӀан жоп луш я, вай имамо оалаш хиннад. МалагӀа я? في ليلة الجمعة, пӀаьраска бийсан Дала дуӀан жоп лу шоана. Хьал хӀара кӀира Дала хьаяйташ хоза къахетам ба вайцига. وليلة الأضحى, гӀурба ду яхаш йола, кхоана гӀурба ду яхаш йола Ӏийд бийсан Дала жоп лу шоана. وليلة الفطر, кхоана мархаш доаста яхаш йола Ӏийда бийсан Дала дуӀан жоп лу шоана. وأول ليلة من رجب, Ражаб бутт хьахилча эггара хьалха йоагӀача бийсан Дала жоп лу шоана. وليلة النصف من شعبان, ШаӀбан юкъ екъалуча бийсан Дала дуӀан жоп лу шоана, аьнна, имам ШафиӀийс хьоахадаь хӀама да. Хьажал, масса вола саг тхьовра хьоахадаьд-кх вай: فليصلح كل منا ما بينه وبين أخيه المسلم. ХӀара саго шийна а, бусалба сага юкъе наха бӀарга ца хьежаш, да вар тоалургварий, Ӏо вар дикагӀа хургвар ший дегӀагара хьа а волавенна, ший къинтӀера воалл из. وليخرج ما في قلبه من غل قبل تلك الليلة, из бийса хьаялале хьалха ший дега чу долаш дола во хӀама дӀа а даьккха. لعل الله, Даьла хургволаш, يرحمنا, Дала вай къахетам бергболаш, Дала вайна гешт дергдолаш вай къиношта, из бийса хьаялалехь, хӀара вар цӀенвала хьажача, Дала вай къахетам бергболаш, иштта еза ха я вайна хьайоагӀар. Иштта дукха Ӏаламнаха хьехадаьд-кх, юкъ екъалуш йола бийса хьоахаеш метте, ШаӀбан юкъ екъалуш йола бийса, أن لهذه الليلة فضلا, йоккха камоаршал я шоана цу бийсашкахь. وأنه يقع فيها مغفرة, цу бийсан مخصوصة, къаьстта кхыча хана чухь гешт ца деш дола хӀама Дала гешт деш бийса я шоана из, аьннад. Къаьстта Дала дуӀан жоп луш йола бийса я шоана, кхыча хана чухь Дала жоп ца луш йола, аьнна, иштта хьоахайай. وقال الإمام الشافعي, ШафиӀийс йоах, Даьла раьза хилва вай имама: إن الدعاء, дуӀа, يستجاب فيها, цу бийсан дуӀа жоп луш да шоана, аьнна, вай имам ШафиӀийс аьннад. Иштта кхыболча Ӏаламнаха: فينبغي للمؤمن, иман долча сага тоам ба-кх, أن يتفرغ في تلك الليلة, цу бийсан мукъавалар, ليلة النصف من شعبان, لذكر الله تعالى, Даьла хьоахавара, ودعائه, дуӀа дара, بغفران الذنوب, къиношта гешт де яхаш, وستر عيوبي, къинош дӀахьулделахь, гуча ма ваккхалахь со, Везан Даьла. ТӀаена сагото дӀаяккха яхаш. Иштта тоба дар а. فإن الله تعالى, лакха вола Даьла, يتوب فيها على من يتوب. Тоба деш сага цу езача хана чухь Дала тоба къоабалдеш, иштта бийса я из, тоба дар а, Даьлага вай хьоасталар а. Цудухьа вайна тӀехьа да езаш йолча ханаш теркал еш, е ШаӀбан бетта ханаш теркал еш, укх бетта, укх ханашкахьа дукха вай Даьла хьоахавар. Вай ламаз совдаккхар, вай Къуръан дешар совдаккхар. Даьла къахетаман 300 ниӀ хьаелла аьнна хьоаха ма дарий вай. ТӀаккха Дала ший къахетаман 300 ниӀ хьайийлла, Дала гешт ду аьлча, пайхамара хьадис да дена, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, мича хана денз да из аьлча, Ӏайшата хьоахадаьд из, маьркӀажа ламаз ха хилча денз хьа, Ӏуйра ламаз ха хиллалца, Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаш йола бийса я из, гешт дар дехар вий, гешт дергда аз. Рузкъа дехар вий, рузкъа лургда аз. Бала дӀабаккха яхар дехар вий, дӀабоаккхаргба аз. Сагото дӀаяккха яхар вий, дӀайоаккхаргья аз яхаш. Моаршал дехар вий яхаш, Даьла оагӀорахьара Ӏуйре хьахиллалца кхайкарал доагӀаш йола бийса я из. ЦӀаькха Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва Ӏайшата, ше йолча метте вар пайхамар Ӏеш, бийса йоаккхаш. Бийсан пайхамар воацаш вайра шийна, пайхамар лаха араяьлар ше. Араяьлча, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамар кора ца воагӀаш со юха чуяьлча, цхьа лаьтта Ӏодежа барт санна лаьттах ӀотаӀа воллаш, пайхамар бӀаргавайра шийна, аьлар цо. Даьлага кхайкаш дуӀа деш вар из, сужуде ваха воллаш. Йисте ваьлча, аьлар пайхамаро: «Ӏайшат, фу бийса я хой хьона?» — аьлар. «Хац сона, я РасулаллахӀ», — аьлар цо. «Ер бийса я хьона, Дала гешт деш йола бийса я хьона ер. Къахетама наӀараш хьаелаш йола бийса я хьона ер. Дала мел мисал гешт деш бийса я хой хьона ер. Бану Калб яхаш Ӏарбий цхьа тайпа да. Цу тайпан жа да, эггара дукхагӀа жа леладеш дола тайпа да из. Цар жена, цар хӀара устагӀа цу дегӀа тӀа болаш бола хӀара ча боарамехьа, мос боарамехьа, цу масса болча устагӀа мос боарамехьа Дала адамна гешт деш йола бийса я хьона», — аьнна, иштта пайхамаро хьоахаяь бийса я ер. Дала цу бийсах дӀакхедолда вай, дика хӀама хьаде товфикъ лолда вай, цунах дӀачакхдаьха Дала Рамазан беттах дӀакхедолда вай. Вай 27-гӀа, ер Бараат бийса, 17-гӀа йола бийса, 27-го, укх бетта хургда марта, 27-го, кхоана 28-го да яхаш йола сайре я вай из. Амма бакъда ШаӀбан дӀабалар 30 ди долаш хьахьехабу, ховргда вайна из. ШаӀбан дӀа а баьнна, 30 ди хьалдизачул тӀехьагӀа, 12 апреля, бутт дӀа а боал, 13-гӀча апрель, Рамазан бетта хьалха ди хул аьнна, иштта хьоахадаь латт вайна массанахьа, 13-гӀа апрель бетта, Рамазан бетта хьалхара ди да аьнна, марха кхоабаш хургда. Укх бетта 30 ди хьалдизача. Иштта хургда аьнна дукха наха хьоахадаь латт, хӀана аьлча бийсаш хьалувцаш нах ба вайна. Да, туркхашта къаьстта цу хӀаман царна теркам бу. Дала ший духьа долда вай мел леладер. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله العلي الغفار، أمرنا بإجلال الكبار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المصلون، إن الكبار, боккхий нах, بركة الحياة, дийна хилара беркат да из, дунен чу дола беркат да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: البركة, беркат, مع أكابركم, шун боккхийча нахаца да шоана, аьннад. فهم, уж, أصحاب تجارب كثيرة, дуккхача халон чакхбаьнна бола нах ба уж. халон асхьабаш ба уж, وخبرة كبيرة, дукха дола хӀама ха а ховш, хӀаман кхетам болаш, дукхача хӀаман зем баьккха нах ба уж. قد كملت عقولهم, цар хьаькъалаш хьалдиза да, ونضجت آراؤهم, цар уйла, цар оалаш дола хӀама кхетамца, хьикматаца долаш да, дизза да. ولزموا الحكمة في أقوالهم وأفعالهم, цар хьабеш болча белхашкахь, цар оалаш долча дешашкахь хьикмат долаш, нийса хилар тӀехьагӀа хьагуш доалаш, шийца беркат долаш да. وهم, уж, كبار في المنزلة, моттиге, Ӏохайша багӀача метте боккхагӀа болаш ба уж, боккхагӀа лархӀа безаш ба уж, كبار في النفوس, синошкахь боккхагӀа ба уж, والقلوب, дегашкахь боккхагӀа ба уж. Дала царна луш дола хӀама боккха хӀама бар аьнна чакхдоалаш доацаш, ше чаккхе йоацаш, царна луш дола хӀама Дала совдолаш да, боккхагӀа мел хул. ومعينهم لا ينفد, царна деш дола гӀо, царна Дала деш дола дика чакхдоалаш дац. ولقد قدموا للبشرية عبر التاريخ عطاءات جليلة. Адаман тарихага хьежача, хьалха дӀаяхача ханага хьежача, дукха хӀама бӀаргагу пайхамарашта боккха хинначул тӀехьагӀа Дала даь дикаш. نبي الله نوح عليه السلام الذي لبث في قومه, ший наха юкъе, 1000 سنة إلا 50 عاما, 50 шу эшаш, 950 шера ший наха юкъе ваьха вар. أمره الله تعالى بعد هذا العمر الطويل من العطاء أن يصنع السفينة. Ханагахь воккха хинначул тӀехьагӀа Дала кема де аьнна, из хьикмат денна, из моттиг енна, воккха хинначул тӀехьагӀа из далар цунна Дала, йоах. وهذا أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام, масса волча пайхамарий да хинна вола, лоархӀаш вола ИбрахӀим, بشرته الملائكة بالولد بعد أن مسه الكبر, воккха хинначул тӀехьагӀа, воккхале цунга кхаьчачул тӀехьагӀа Дала кхаъ баьккхар цунга, дезалхо ИсмаӀил хургва аьнна. Иштта кхыбола пайхамараш а хьехабу Дала царна даь долаш дола дикаш, ха дӀаяхачул тӀехьагӀа, боккха хинначул тӀехьагӀа. Ӏаламнаьха дош а, воккха мел хул цун дош а, хьикмат шийгахь долаш, пайдане долаш хилар, иштта хьехаду Ӏаламнаха. وما زال العلماء والحكماء عبر العصور يهتمون بالكبار. Ӏаламнах а, хьаькъале бола нах а, мел ха дӀаяха яр аьнна, цар теркам лацар, боккхийча нахаца теркам лацар дита хиннадац цар. ويوقرونهم ويعظمونهم, цар лерхӀам бора цар, уж беза бора цар, عملا بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан дош дездеш. Даьла Элчано аьннадар, صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم. Юхь кӀайенна волаш вола саг лархӀар, цун лерхӀам бар Далла сий дар мо да аьнна, Элчан хьадис доландаь. وقد سئل صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттадар, عن خير الناس, нахах дикагӀа вар малагӀа ва аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннадар: من طال عمره, ший ха яхха енна, وحسن عمله, ший Ӏамал хоза хиннар, дика хиннар ва шоана аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, боккхий нах лерхӀа яхаш: ليس منا, вайх вац, من لم يوقر كبيرنا, воккхачун лерхӀам беш воацар. وحثنا صلى الله عليه وسلم, Элчано вай сутара даьд, على حفظ مكانتهم, цу боккхийча наьха моттиг лорае аьнна, واحترام منزلتهم, цар моттига лерхӀам бе аьнна. وكان صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, يقدم الكبار, боккхий бараш хьалхабоахаш вар из. فقد أتى وفد إليه صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча цхьа тоаба ера, وأراد أحدهم, царех цхьаннена лайра, أن يتكلم, къамаьл де. وكان أصغر القوم, наха юкъе зӀамагӀа вар вар къамаьл де лайнар, къамаьл де воаллаш хиннар. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: كبر، كبر, воккхагӀчо къамаьл хьаде, воккхагӀчо къамаьл хьаде. نسأل الله تعالى, Даьлагара дех вай, أن يجعلنا من الموقرين لكبارنا, вай боккхийчарца лерхӀам беш вай хилара. المستفيدين من خبراتهم, цар деча къамаьлах, цар леладеча гӀулакхах вай пайда эца болаш, иштта хилар Даьлагара дех вай. Тахан вайна юкъера дика бараш дӀакъаьст. ХӀанз укх кӀира вайна юкъера Ӏабдул-ГӀафура, Даьла кхеле вийрзавар. Иштта дукха дика боккхий нах дӀабаьннаб вайна юкъера. Тхьовра хинначарна юхе вӀалла боккхий нах биса бац ала. Дала юхе бисаш могаш-маьрша болба вай, амма бакъда боккхийча наьха лерхӀамца вай хилар, цу боккхийча наьха вай сий деш хилар Дала вайна маьл луш да шоана, Элчан суннатаца Ӏамал ечарех хул вай. Дала из Ӏамал е, цар лерхӀам бе, Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.